Lungdam hi. Nuam mahmah hi. I biakpiaknate, i worshipte zong nuam. La kisate zong ngaih. Na khempeuh nuam mai vaw. Na biakinn uh zong nuam hi. A mite mahmah zong ithuai kei uh te zong na mel uh hoih zihziah mawk. Hoih zong sa takpi ing e, kong phatna mawk hi kei, ka kamsiam hi kei. Topa na itna maite uh kilang e maw. Halleluiah. Tuni na ko nupa hih American gam i a mong penpen hih Washington State, Seattle khuapi sungah ZACC pawlpi ah tuni na Topa na ama tate tawh, a pawlpi mite tawh kikhop biakpiakna le Pasian kammal tawh kha tha la khawm thei dinga hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. I Topa tungah minthanna pahtawina om tawntung ta hen. Hong pai mimal khempeuh Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Nong pai lam uh tawh kibang lo Topa in ah thupha tampi tawh inn lam hong zuan kiksak ngiat ta hen. Nasep na bawlnate uh ah Topa in lawhcinna a thakin hong pia ngiat ta hen. Dam lote natna a nei kha na om uh leh hih panin ah Topa in damna tawh hong laihsak ngiat ta hen. Halleluiah. Sangkah i tate i tute Topa in pilna lam hong lapsangsak ngiat ta hen. Halleluiah. Diakdiakin ah hiah pastor pa, siapa le sianute in zong hun hong ngahsak uh ahih manin nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Bangmah hi zongin ah aman hi thei kei ung ci mawk leh ko hong hisak in cih theih teitei om lo mawk in ah hun hong pia ahih manin nakpi tak lungdam. Topa in ah cidamna khansauna hong piaksak hen la, lawhcinna, pawlpi mahmah zong lawhcinna hong piaksak ngiat ta hen. Pawlpi vaite khempeuh zong Topa in ah hong lawhcingsak semsem ngiat ta hen. Dena i thungen ngiatte Topa in ah a thak a thak ama khutmate hong musak toto ngiat ta hen. Lungdam huai sa mahmah ing. Hih Washington State, hih Seattle khawngah a diakdiakin ah, gam laizang lam bang lo, hih lam pen ei mi hih zah bang zong a na om dingah ka ngaihsut lo in tampi na om uh cin lungdam huai mahmah. Ka lungsim khatah bang phawk vat ka hiam cih leh Esther kumpinu banga Israel mite, Judah mite a suahtak nadinga Topa in no pen zania zong ka gensa mah bangin ah, hih Mangkang gam ah maw, Topa in no pen missionary dinga hong puak hi cih khat in ah ka lungsim sungah hong suak peuhmah hi ve. Topa in hong zang hi, hong zang hi ta, hong zang lai ding, hong zang semsem ding. Halleluiah. A thu in ah bel, ei pen bel, i tenna i gam, i Kawlgam pen zawng ahih manin a gam nuam a zuan. Ei mihing hihna pan bel tua hi mah. A hiang kha lampang panin a ci leng Pasian in ah hiah, hih khuamial gam hih lai pian mawk ahi ve, Mangkang gam a hiang maw. Tua takah tu no hih takah khuavak puak dinga Topa in ah hong puak hi ci-in ah ken ngaihsun ing. Halleluiah. Halleluiah. Nidang in ah i khamtung gamah dawi a kibiak lai in ah Khristian hong tun ma in ah a nungta Pasian i theih ma in ah Mangkangte in ah, Khup Topate, Nelson Topate in ah missionary hong sem in ah, tu-in ah en amau hong puak khuavak lungdamna thu en ngah in ah i Zomi bup in ah a nungta Pasian kithei in i khuakhua ciat ah, i pawlpi ciatciat ah Pasian lungdam takin kiphat ziahziah ahih man, Pasian lungdam ahih manin ah tua hangin Pasian in ei hiah hong puak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa in hong zang hi, hong zang semsem ding hi. Vantungah i thaman ding hi. Halleluiah. Leitungah i nek i dawn ding Topa in ah nasep silbawl hong pia khin. Manman a i sep zawh nak leh a nuamsa hi khin ta. Vantungah i thaman ding a lawhlawhte hi hang. Halleluiah. Tuni i thubulphuh ding pen no pawlpi ah thubulphuhsa na neihsa uh in, Hebru a lian 7na sung maw, Abraham in sawm a khat a piakna thu tua mah bulphuh pah ding hi hang. Halleluiah. Eite pen midang tawh kibang lo, biakna dangte tawh zong a kibang lo. I biak Pasian, ei hong bawlpa Pasian, eite a sihna tawh, a thuakna tawh, dawimangpa ta hihna pan, hell sung panah hong gum hong tankhiapa tungah a lungdam, lungdamna a thei Pasian tate hi hang. Biakna dangte tawh kibang lo. Biakna dangte in pen lungdamna cih peuhmah nei lo ai ve. Amau a biak uh pen um mah uh i theihsa mah uh. Muslim ten zong um ei, Hindu ten zong um ei, Buddha bata ten zong um ei. Amau lungdamna a cih peuhmah a nei tel hi lo ai ve. Deihtakin a um lehang, si ngam liangin um lehang, ni khat ni ciang a nopna ngah ding cih dan amau a pen um ve vak. Hi pongmawk ai ve. Um uh ai ciang zong pia mah uh ei, zong thuak mah uh ei. Gentheihna zong thuak zo mah uh ei. Ahi hang biakna dangte tawh kibang ngiat lo ei a pen. Kawlte pau le Jesu sin i a Jesu a theite i ve. Halleluiah. Bulpan mahmah ni ci leng Pasian in ah hih ni le kha le aksi le hih leitung ganhing khempeuh, na khempeuh a bawl, ni guk a bawl, a tawpna ah nang le kei mihing hong bawl. Pasian in a mawk bawl hi peuhmah loin ngimna nei-in, bang ngimna tawh a bawl hiam cih leh, tunin leitungah Pasian in mawhna a nei lo mi siangtho, ama kha tawh a bawl ngiat mihing tawh leitung kidim dingin a nopci mahmah leitung hi ding. Tua leitung mi nop khang unla, pung unla, leitung dim un ci ngiat, thupha pia. Pasian ngimna, mawhna a nei lo Pasian mi siangtho, Pasian tate in Pasian lian hi, lian hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi ci-a lungdam koh, phatphat ding, phatphat ding, pahtawi, pahtawi ding, biabia ding Pasian ngimna hi mawk a ve. Tua ahih manin ah Pasian in ah hih nate khempeuh a bawl, a ngimna pen tuni-in ah a mawk bawl hi peuhmah lo-in ah ngimna tawh, ei mihingte ading ngimna tawh a bawl hi mawk hi. A thubul taktak a tua hi mawk ahi ve. Tuni-ah i nek i dawn dingte, i sil i ten dingte, i ngah theih nading tuate khempeuh aman na bawl khol in ah, a tawpna, a tawpna penpen a mihing hong bawl in ah, Adam le Eve i theihsa mah bangin ah, pung unla, khang unla, leitung dim un. Nopci mahmah ding. Mawhna kici peuhmah om lo ding. Pasian ngimna hi. Ahi hangin ah i theihsa mah bangin dawimangpa in Adam le Eve na khem ciang, Adam le Eve tung pan ah en luahsuk mawhna kinei. I luahsuk mawhna tawh i sih ciangah hell tung ding. Pasian hehna dan, thukhenna hell tung ding, meikuang sung tung ding. A dahhuai mahmah mihing nuntakna, dawimangpa phiat bawlsiatna hangin, a suksiatna hangin. Ahi hang tuni-in ah Pasian mah hoih tawntung ahih manin ah Pasian in ah tua dawimangpa nasepna teng lumlet kik dingin ah a tapa leitungah hong paisak in ah, Topa Jesu in ah a vantung minthanna, vangliatna, nopsakna khempeuh, Kawlte pau le a nitna khan, a sung khan in ah leitungah a niam pen dinmun numei sungah mihing bangin hong suak in ah, kha 9 kha 10 sung numei gil sungah hong om cih mawk pen hong nak it lua mahmah. Vantung pan a thakhat ah hong kumsuk in ah ni khat thu sungah hih cih bang om thei lo ahi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen heh lua ahih ciangah Adam le Eve in ah dawimangpa thu a na manna pen hangah Pasian ngimna khempeuh pen kisia mang ahih ciang Pasian pen heh lua. Piancil le hian, Piancil sungah i theihsa mah bang Pasian hehna dan pen a kigen zo lo a, lungsim kitam khamza a Pasian a heh hi mawk ahi ve. Tua Pasian hehna pen a damsak zo ding, a lungdamsak zo ding na khat beek om lo. Ei gamtat hoihnate le ei hihnate khempeuh tawh, ei thungetnate tawh Pasian a lungdam zo ding hi nawn lo. Tua ahih manin ah tua Pasian heh luatna, Pasian lungtang so velvel meikuangpi pen a daisak, a damsak zo ding pen a thu dang om lo ahih manin, Pasian mah in ah hong gelin amah Tapa Pasian mihing bang hong piang in ah, kum 33 le kum 3 vilvel leitungah Kawlte pau le lokadan taya sungah hong, a nuntakna hong pia phot in ah, a tawpna i theihsa mah bangin a tawpna singlamteh tungah Pa Pasian a lungkim nadingin ama pumpi mahmah tawh Pa Pasian hong bia. Topa Jesu singlamteh tungah a sihna pen bang hanga si hiam cih hong kidot leh, Pasian heh luatna pen Pasian a lungdam theih nadingah, Pasian a bia dingah amah singlamteh tungah hong si ahi ve. Halleluiah. Ciamteh vo, mi kimin thei lo ai aw. Jesu in ka mawhna khempeuh singlamteh tawh hong lohsak zo kici pongmawk in. Bangci lo hiam zong kithei khol. A taktakah meikuang sung i tun ding i mawhna dan maw? Meikuang sung tun ding i cih ciang tua mawhna dan pen Adam le Eva pana tua dawimangpa kha hong luak, a lut, singgah nek ciang ua dawimangpa kha lut inah a lungsim sungah dawimangpa kha lut inah Pasian Kha Siangtho paikhia hi ve. Na ciamteh vo tua. Tua singgah nek tak ciang ua dawimangpa amau sang uh ahih tak ciang dawimangpa thugen um uh ahih ciang dawimangpa kha lut inah mihing sungah siatna namkim bawl theihna hong lut. Pasian Kha Siangtho paikhia, tua ahih ciangah mihing pen Pasian tawh kikhen i cih tua hi ve. Mihing kha pen si in kangtum kei in beitum kei hi lo inah si a cih tak ciang kikhen a cihna. Pasian Kha Siangtho paikhia dawimangpa kha in hong luah ahih ciangah. Tua ciangah Pasian inah Lai Siangtho sungah Johan a lian 8 sungah no pen na pa uh dawimangpa ta hi uh teh hong cihna tua hang ahi ve. Inah tua pen thukhensa a kisuak pah hi mawk ahi ve. Tua ciangah i sih ciangah meikuang sung tung ding. Tua panah i suahtak theih nading Pasian mah inah hong it lua, hong hehpih lua ahih ciangah amah mah inah lampi hong bawlsak inah i Topa Jesu mahmah mihing hong piang inah Pa Pasian hehluatna a lungkimsak theih nading amah mah inah a nuntakna tawh Pa Pasian pen hong thoih. I Zopau pen hoih mahmah hi ve, thoih. Kawlten puzaw ci maw. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh tungah Topa Jesu kibawlsia, ni li ni nitak, ni li ni nitak pana a kiman, a kibawlsia ngekngek, a kibawlsia ngekngek, a kibawlsia ngekngek. Ni nga ni zingsang dong bawlsia, bawlsia sun 12 a singlamteh tungah khaito. 12 pan nitak nai 3 dong singlamteh tungah. Tua teng pen Pa Pasian a thoihna hi ve. Halleluiah. Hong gen pha ning ei, ni li ni nitak a kiman dinga galte khut sungah amah le amah ki-ap. Hong ki-ap kei leh nang le kei tawntung meikuang sungah, tawntung hell sungah a tuak ding. Tua pen Topa in hong mukhol ahih ciang hong hehpih lua, hong it lua ahih cianga en bangzah takin a i hanciam hang, ei hanciamna pen Topa Pasian a lungdam zo ding hi lo. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah ka cih ciang amen na cih nop le zong ci thei, na cih nop kei le zong ci lo thei. Bang hang hiam cih leh kei sung pana Kha Siangtho tha tawh ken Pasian a phatphat hi lel in maw. Halleluiah. Ci leu ci, amen ci leu ci, mi hoih semsem ve. A heng na cih zawh kei le zong pha maw kei. Ken ci veve leng ning sawh simsial. Kei le kei thakipiakna zong in ka sunglam pana Kha Siangtho tha tawh Pasian a phatphat in maw. Halleluiah. Na ci uh hoih e. Ci lo hang zong pha maw kei. A na hi kei. Suak ta ding hi le. Suak tang dan dan. Ina Pasian nai 3 lian laitaka, ni li ni nitak pana Topa Pasian a heh luatna pen a thoihthoih, a thoihthoih ahi ve. Tua Lai Siangtho lui sunga Mosi hun lai-a tuuno kigo inah, a pum, a tuuno pen a si kitheh inah, tua a si, a pum, a tuuno, a pum, a tuuno pen mei tawh kihal in tua namtui tawh Pasian a kibiak cianga kum khat, kum khat mawhmaina, kum khat a mah khan maw. Damhawng sungah hih otui sungah pen ganhing tawh kibia inah tua Pasian pen kum khat, kum khat bek. Kum khat a cin ciangah hih zelzel, hih zelzel hi inah, siampite inah tua bang dana hi. Kawlte pau le zazi ke ten cin ahi ve. Permanent hi nai lo, temporary ke ten cin hi ahi ve gupna. Tua ciangah tua kicing lo ahih ciah Topa Jesu inah a tawntunga a kimangsuak dinga amah, amah leitungah hong paisuk, hong sepsak. Ni li ni nitak pana kibawlsia ngekngek, kibawlsia ngekngek. Thuk nuam hi leh thuk zo lo ding e. A nungzuite bangin thuak zo lo, Peter zu bangin, Topa, ka sat diam a cih leh, diam a cih leh, sat khin hi ta. Mihing ci leh sat tawh thuak zo lo. Ahi Topa inah A bil thuahsak kik mate. Amah ken thuk nuam hi leng, ka pa kiangah vantung galkap ngen leng, tatzian 12 ci a, thakhat hong kipuak ding ci. Thuk ding hi nai lo, amah nang le kei tawntung meikuang sung i tun ding hong hehpih lua, hong it lua ahih ciangah, hong khasiat lua ahih ciangah, amah mah in ah bangbang zong a kiguallel bawl, guallel lo lua, a hang kiguallel bawl, kimansak. Pa Pasian thoih kul ahih ciangah, Pa Pasian lungkimsak kul ahih ciangah. Halleluiah. Tua ahih manin ah a man sep ding khempeuh hong sem in ah, kisat ngekngek, kisat ngekngek, cil kiphih gawp, kitum gawp, a pang kibeng gawp, dawng vet lo. Kei leng khatvei khawng hih vek ding hi ven. Nong sim o, Pasian tapa ka hi, ka gengen nong up lo khawng, khatvei khawng piah lak ziau ding nong ai, tua ciang hih kik vo khawng ci ding ka kei dan hi. Ai, tua cih khol lo mawk in ah, lungkim sa hihsak in ah. Tua teng pen bang hang a tua cih se hiam cih leh, Pa Pasian a lungkim nading a nang le kei tangah hong thumsaksak ahi ve. Halleluiah. A thuakna tawh hong tantan ahi ve. A tawpna nai 3 ciang a, tua Pa Pasian a thoihthoihna pen, Pa Pasian lungkim ta ei ci a theih ciang a, a zozo hi ci deihtak a kiko. A muh pipi. Tetelestai. Zozo man zo ta. A cih nopna man zo ta ei. Pa Pasian lungkim ta ei. Pa Pasian lungdam ta ei. Leitung mite mawhna Pasian in ah ciamteh nawn kei, maisak ta ei cih thei, a kha sung pan a thei ei ciang a, a zozo hi cin deihtak a kiko in ah a kha paikhia. A pumpi pen han sungah ni 3 sung kivui in ah a kha tawh le, amah paikhia in ah, tua pen a ban bel tam gen leng zong sau kha thei in cin. Tua Adam pan a Topa Jesu hun dong, lei piancil a kipan a tua, dena ka cih zazi keten cin maw. Adam te khawng mawhna, Noah te khawng mawhna, Abraham te khawng i mawhna, Daniel a bang ia, OT sunga mi siangthote khempeuh i gupna pen zazi keten cin, kum khat a zazi keten cin kici ahi ve. Amau ganhing si bek tawh kigum pak, a kigum pak. Tua ciang amau kha pen Lai Siangtho zah in gen lian ni cing, leinuai ah mi siangthote kikholna om uh ahi ve. I theihsa mah bang a langkhat ah, hell neu maw, hell neu. Tua sungah mihaupa, sumhaupa bang tua sungah kap kei hi ven maw. Hiah Abraham cip, Abraham ang sungah tua mi khutdawh ngenpa tung a cih ciang a, Abraham a cih tak ciang a, Pasian kusapi uh ahi ve. Abraham pen Pasian ang sung, leinuai a mi siangthote kikholhna sungah Adam pan a Topa Jesu hun dong, a nunung pen kua hi ding a, tuiphumpa Johan dong hi phial lo dia mate. Mi siangtho khempeuh, tanglai mi siangtho khempeuh, i kha khempeuh pen amau ganhing tawh, ganhing biakpiakna tawh, ganhing si tawh a kitan ahih ciangah amau pen zazi keten cin, leinuai ah Pasian ang sung, Abraham sung a om uh. Topa Jesu a luang pen han sungah kikhol in ah, a pumpi, a luang pen han sungah kivui in ah, a kha leinuai a paisuk in, ken note a dingin ah sihna ka thuak zo hi, note a ding kong tan zo hi ci-in va tangko in ah, ni thum ni hong thawhkik ciangah hong thoto khawm uh. Halleluiah. Adam pan a Noah te, Abraham te, Moses te, bang ia mi siangtho khempeuh, tanglai mi siangtho khempeuhte tawh hong thoto. Mate a lian 27na sungah na sim leu cin, Mate a lian 27na sungah hong thoto khawm in vanpa zadik ah amau pai ta. Halleluiah. Tuni in ah ei Jesu hun a kipan Jesu a um nang le kei, Jesu Gumpa Topa a um a sang nang le kei pen leinuai pai kuk nawn lo, i sih ciangin i kha pen vanpa zadik ah amaute tawh. Halleluiah. Tua hangah rest in paradise a kici in ah, RIP khawng kici in, tuate bel gen nuam dihdih khang in ah, rest in paradise a cih ciangah vantung paizadi ah mate paradise. Tuni in ah i gen nopna in bang hiam cih leh Topa Jesu in ah Pa Pasian lungkimsak ta. Tuni in tua thu a um nang le kei pen biakna dangte tawh kibang vet lo hi. Ei a pen a lungdam mite a um bek hi lo maw? Up geugau pen haksa e. Zuih veva cih khawng haksa hi ve. Lungdamna tawh zui leng nuam lua. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei ka kum 18 ka phak kum, 1975 kum ah hih thu tel lian. Hell sung pan a suakta zo cih, Johan a lian 3 a neu 18. Tapa a um mi khempeuhte in mawhna thukhenna thuak kei ding hi. Kawlte pau le သားတော်ကို ယုံကြည်သောသူသည် အပြစ်စီရင်ခြင်းကို မခံရ။ Tua Jesu i hong gupna, hong tatna, Pa Pasian in ka mawhna hong maisak zo cih um ka hih ciang tua upna hangah Pasian in thu hong khen nawn lo ding. Halleluiah. Heh thei nawn lo hi lo, khial thei nawn lo hi lo. Kikhial kha thei, khial nuam pipi hi lo ve. Ahi hang i ci le sang ngeina khat om ahih cianga i lung zong tom thei lai ei. Khialhna bel kibawl thei lai hang, tuate Pasian in hong phal cihna hi lo maw? Kihoih nuam mahmah ta se le i hoih nop zah kihoih zo lo. Ahi hang Pasian muhna ah Pasian in ah mi siangtho hong sang ta. Halleluiah. Tunin Jesu a um nang le kei pen tunin ah Pasian mai-ah mawhna thukhenna thuak nawn lo ngiat ding. Tua pen si up pah ding hi ve. A umsa vive zong i khanin a zenzen in a khat le nih tua thu a tel lo na um le ciang gen pha hi ngei. Hih thu pen nambat one i thugen ding, i thubulphuh ding, hih sawm a khat vai i gen ma hih pen i tel mahmah ding kisam phot. Halleluiah. Mawhna thu hong kikhen nawn lo ding cih pen si up aw. I hoih zawh nai lohnate pen i hoih nading a ei ki-apap ding e. Pasian kiang mah huhna ngen ding in ah Kha Siangtho hong pai khin hi ven eite huh ding a. A zenzen a zu bang a ne lai a, zu na nek nop kei leh Topa ken zu phiat nuam mahmah in ah, a hiang phiat zo lo ka ciang hu ci-in ah Kha Siangtho huhna samsam leng Topa in ei huh ding a hong sawl khitsa hi in ah Topa in ni khat ni ciang zawhpih veve ni ve. A hiang zu na phiat nai lo hang gupna ngah nai lo hi zenzen lo. I cih ciang na lehlak kei vo maw? Kilehlak te. Za bang na phiat zawh nai lo hang Jesu in na mawhna hong maisak khin, hong tan khin zo, Pasian in ah na mawhna hong maisak zo. Hell sung pan a suahtakna pen tua za le zute tawh kisai lo in ah Adam le Eva pan a i luahsuk mawhna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih pumpi pen hong kitansa ahih manin ah Pasian minthan nading ah siangtho nuntakna i neih nading ah ki-apap ding hi vaw. Topa in hong telsiamsak ta hen. Kei tua thu ka tel ni a kipan pen nak lungdam lo. Kei ka kihtak penpen meikuang sung cih mah tung ngei nawn lo ding hi maw? Ka khuavengte uh single te pau le tung ngei himhim nawn lo ding. Hell sung pen cih mah na tung ngei nawn himhim lo ding. Tua pen i Khristian upna i a foundation pi hi. Tua pen khahsuah ngei lo ding. Tua na khahsuah leh dawimangpa in hong thuzawh kha thei ding. Khahsuah ngei lo ding, kiptak a len ding. Topa Jesu in bang ci a, vantungah na min uh kikhum zo ahih manin ah na lungdam un ci a hi mate. Tuni in ah Pasian in leitungah thupha tampi hong pia hi. I nget loh san thupha tampi hong pia khin ta hi. Tuni a company kuante na, company a semte na zongin koi bang bang dah bang na na sem zongin no hi American gam nuam khawng a na tun theihna uh pen Pasian thupha hong pia. I taten Mangpa hong thei, hong pil, hong siam uh tun. Pasian in thupha leitung taksa lam a ding thupha tampi hong pia mah. Tuate lungdam kohkoh ding. Tu i kha a dinga thu hong i kha peuhmah pen thu hong kikhen ngei nawn lo ding ahih cianga tua pen kiptaka len ding, lungdam ko ding. Halleluiah. Tua ka kha pen Pasian ta, Pasian gam luahza suak khin, ka min nuntak tawntungna laibupi sungah kikhum khin cih i tel ni pen hih leitung i zawh ni. Leitung zo cih ciangah dawimangpa thuneihna tungah a thuzote hi ta hi ve. Sihna pen a zo hi. Jesu zawhna pen ei zawhna hi pah hi ve. Tua ciangah nang pen a gualzo mi hi khin ta. Tua kong gen thu na tel mahmah leh pen nang pen leitung a zopa, a zonu hi mawk na hi ve. Halleluiah. Pasian neih tuam hi ta. Pasian teel tuam hi ta. Pasian tapa hi ta. Pasian gamluah hi khin ta. Hih pen ei pil ei siam man hi lo. Pasian in ah hong teel tuam maw? Limtak na ngai leu cin. Amah Pasian in leitung mi khempeuh in gupna ngah ding bel deih mah e. Topa Jesu hong tatna zong leitung mi khempeuh hong tan khin hi. Ahi hang leitung mi khempeuh in tua gupna ngah maw cih leh la ngah lo. Tuni a Jesu Gumpa Topa i up theihna Pasian hong hehpihna hi ve aw. Hih i up theihna mahmah le i khamuan theihna mahmah zong Pasian hong hehpihna hi lailai hi. Jesu daw tapa mah tapa a cih thupha khat nungah khat maw, Topa in hong pia hi. A min a min gen mawk ni ci leng ei Zomite bang hangah Topa tua bang teel tuam, a hang thei khang e. A hang thei khang, ka kan kal thei zo keng. Bang hang Zomite in ah hih a nungta Pasian kithei kha, Jesu Khrist hong gupkhiatna bang hang a ki-um thei kha hiam Zomite in tel zo keng kei zong. Ka theih in bang hiam cih leh Topa hehpihna a kingah kha hi. Lungdam ding lo ngal thu dang om kei. Halleluiah. Tua ciangah leitungah lungdam peuh, lungdam i ciangah leitung pen nuamsa hi mai ve ang. Halleluiah. Na lung a dam nak leh Topa in ka mawhna hong maisak hi cih na kitel nak leh na lung hong dam ding hi na, na ci zong dam ding hi. Leitung zong nuamsa lel ding e. Paul uh le Sila bang hang thong sungah, ya, theidung kikhat in ah, sikhau kikhih in ah, bang hang a Pasian phat zo hiam cih leh amau Pasian in a mawhna maisak, meikuang sung tung ngei nawn lo ding cih tel lua ahih ciangah tua a telna uh a sung pan uh a, a kha sung pan uh a nak tel lua ahih ciangah pumpi thuakna pen amau bangmah vei nawn lo. Halleluiah. Pumpi thuakna pen bangmah vei lo. Pasian, hih ka thuakna pen Pasian in thei hi, ci mawk a ve. Pasian minthan nading hi cih thei uh ahih ciangah maw, tua thuakna pen Pasian theih gige a, Pasian minthan nading hi cih thei uh. Tuni in ah ute naute, tu laitakah na omzia pen Pasian in hong thei lua hi ve. Pasian minthan nading a Pasian hong telte hiam? Abraham in, i thubul phuah pai ta ni. Abraham in bang hangin ah a sawm a khat pen, hih Melkhizedek a cih pen tom gen ni ci leh na na simsim sa uh ciang, Topa Jesu tapa, Jesu a gen nuam hi. Tua hun lai Jesu pen mihing hong piang nai lo hi mah ta leh, thuthuk zong thuthukpi mah hi. Siampi lian pen pa maw? Topa Jesu, Topa Jesu mahmah in zong ci e, kei Abraham a pian man piang khin ing ci ven maw? Tua pen amah tawh a kinial, amah koi panin ah a mawhna zong ding ka hiam a cici a, a bukbuk biakna makai Pharisee-te khawng in pen Pasian tungah paukhial lian hi. Pasian bangin kibawl hi. Abraham a pian man kei piang khin a cih mawk ciangah amau a mawhna liansa luan, singlamteh tungah a thah theihna dia a mawh zonna zong tua zong a ciat khat ahi ve. Pohmah khat ahi ve. A Topa Jesu mihing a tuang piang nai lo, Abraham sang kei, Abraham a pian man kei piang khin ing a cih mawk ciangah tel zo nawn lo e. Abraham in bang hanga sawm a khat hong pia hiam cih leh, a tupa Lot a te innkuan pen galte in matsak ahih ciangah, a galte ci leng la amau i theihsa mah bang a Lai Siangtho sim leng, kumpi nga le kumpi li kido hi mawk in ah, a kumpi lite a tawm zaw hang, a kumpi in a tawm zaw hang, thahat zaw ci zo maw, a zawh tak ciang ua tua Lot a te, Abraham sanggampa tate ci leng, Amau gamdang ah amau inn nih bek. Bang ci dia, innkuan khat hi pah dia ka hih ciangin, Lota te innkuan teng galte na matmang ciangin, amah zong Abraham i cih pen Pasian Kha Siangtho tawh a kidim, Pasian sathau nilh hi maw ka hih ciangin, Pasian kiangah thu ngen ve, ki-ap ve, koi cih ding ka hiam ci, Pasian in a lahna mah bangah aman ama mite galkap a sinsak a siamsa 318 tawh, hih gal meimai teng koi ci do ding ci Pasian kiangah thu ngen, Pasian lahna ngah hi dia ve. Lai Siangtho a them ning a gen lo hang maw. Zan a sim ding hi pah ngiat. Sun a sim le bel zo lo dia ve maw. Topa lahna dandan a, Kha Siangtho lahna dandan a zan a sim ding. Tom gen leng va sim uh in a ong zo. A tupa Lota te innkuan teng honkhia zo. Lota te innkuan bek hi lo, a kiman khempeuh honkhia zo. A neihsa teng uh zong honkhia zo. Hih zawhna pen Pasian hong zawhsak hi. Hih gupkhiatna pen Pasian hong gupkhiatna hi ci a man tel ahih ciang Pasian tungah lungdam lua. Lungdam lua ahih ciang lungdamna tawh a piak ahi ve tua a sawm a khat. Halleluiah. Tua a gumpa, tua a zosakpa pen Jesu mah, Pasian Tapa mah na hi mawk ahi ve. Tua in ah a Pasian Tapa in leitung hong suah nai lo hang Melkhizedek siampi lian penpa cihna in ah Melkhizedek sawm a khat pia ahi ve. Tuni in ah sawm a khat i piak pen ei Pasian in sihna hell sung pan hong gum ahih ciangin, lungdam lua ahih ciangin i piak ahi ve. Halleluiah. Abraham in ah Melkhizedek siampi lian penpa Jesu, tangmi Jesu mah ci ni, a sawm a khat a piak pen bang hang a pia? Galzo ahih manin, Pasian in amah galzosak ahih manin ah a mi teng sihna pan a gumkhia khin zo ahih ciangin ah, gupkhiatna ngah uh ahih ciangin ah lam khat pan gen, lungdam lua ahih ciangin a sawm a khat lungdam kohna tawh a piak hi. Halleluiah. Tuni in ah sawm a khat i piak pen ei sihna hell sung pan a suakta ahih ciang lungdam lua Pasian ta hi ngiat. Lai Siangtho a bangin ci ni leng mi siangtho hi mawk hi ve. Mi siangtho ci ciang i taksa i siangtho lo hang, i kha siangtho. Paul uh i laikhaknate sim ciang tua khua a, gentehna-in Philippi khua a om mi siangthote ci bang, Thessaloni khua a om mi siangthote ci bang a, man laikhakna a tak, pawlpite laikhak a tak ciang a, tua khua a om mi siangthote ci a thulu na tat ahi ve. Tuni in ah tua Paul i laikhak danin ci ni ci leng, Washington State a om Seattle a ZAC, Seattle a mi siangthote ci a Paul in laikhak deuh no pen. Halleluiah. Ei ginat lohnate bekbek en lo ding e. Pasian i Jesu sisan tawh hong sawp siangsakna, Pasian hong mawhmaisakna bek en leng mi siangthote hi ve. Kha lam mit tawh en ding. Halleluiah. I taksa mit tawh i et le bel i mawhna tam lo ding e. I taksa mit tawh en vet lo ding. Kha mit tawh en ding. Pasian mit muh, Pasian muh dan a en leng siangtho sinsen, bangzah taka siangtho hiam cih leh, monu kizepna suang manpha, tua bang tekin a hoih theih penpen a Jesu sisan tawh kizem khin hi ta. Pasian in tua dan lian a hong mu hi mawk ahi. Pasian muh dan a ei kimu ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hanga i hihna, i hihna i theih pen i gualzawhna hi ei. Halleluiah. Tua sawm a khat a piak tak cianga, tua sawm a khat a sangpa pen Abraham sanga lian zaw cianga Abraham pen thupha na pia kik. Hi lo hia, sim khit, tam veipi tak sim ta viang maw. Ken kong sim pha dia le, kei a pen Kawl lai hi se na. A vekpi in pen hong sim suk nawn kei ning in maw, i simsim sa i ciang in ah, i deihna bulpi hong sim ning in ah, Hebru lian 7. မင်းကြီးများကိုလုပ်ကြံရာမှပြန်လာသောအာဗြဟံကိုခရီးဦးကြိုပြု၍ကောင်းကြီးပေးပြီးလျှင် အာဗြဟံလှူသောလက်ရဥစ္စာရှိသမျှကို ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ခံယူသော ထိုဆရာလင်မင်းကြီးတည်းဟူသော အမြင့်ဆုံးသောဘုရားသခင်၏ ယဇ်ပုရောဟိတ်၊ အမြင့်ဆုံးသောဘုရားသခင်၏ ယဇ်ပုရောဟိတ် ci pen Jesu sangin a lianzaw ယဇ်ပုရောဟိတ် om nawn lo. Jesu a gen nuam ယဇ်ပုရောဟိတ် မေလခိဇေဒက်သည် နာမရင်း အနက်အားဖြင့် တရားမင်း၊ ထိုမှတပါ ငြိမ်သက်ခြင်းမင်း၊ nopna kumpi maw. Jesu a ci ci nuam ahi ve. ဆိုလိုသော ဆရာလင်မင်း ဖြစ်လျက် အဘမရှိ၊ Jesu in ah leitung pa nei lo. Zawta pen a kem bek ahi ve. အမိမရှိ၊ a nu zong a suah nadinga kikawm pak hi. Mari pen amah Mari le Zawta sisan tawh piang hi lo maw, Kha Siangtho tawh a piang. အမိမရှိ၊ စည်းမျိုးရှင်မရှိ။ Tua ciangin amah vantung pana Kha Siangtho tawh hong suak ahih ciang amah စည်းမျိုးရှင် pian, khanggui kizoppih nei lo. A cihnopna maw, khanggui kizoppih nei lo. အသက် အပိုင်းအခြားမရှိဘဲ ဘုရားသခင်၏ သားတော်နှင့်တူ၍ ဘုရားသခင်၏ hiang telgen suk lailai hi. ဘုရားသခင်၏ သားတော်နှင့်တူ၍ ယဇ်ပုရောဟိတ်အရာ၌ အစဉ်အမြဲတည်၏။ A siampi, a kilaih ngei lo, a siam, a tawntung siampi ci hi ve. အမျိုး၏ အဘ အာဗြဟံသည် လက်ရဥစ္စာများကို ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ လှူ၍ အလှူခံသော ထိုမင်းသည် အဘယ်မျှလောက် ကြီးမြတ်သည်ကို ဆင်ခြင်ကြလော့။ Tua sawm ah khat a sangpa, tua siampi lianpa pen bangzah takin lian hiam? Jesu a gen nuam ahi ve. Tuni-in ah sawm ah khat i piakte pen, hia pawlpi a i piakte, pawlpi pen Jesu pumpi hi. Jesu hi. Halleluiah. Jesu a pia hi ve. Bang hangah en Jesu pia? Aman ama nuntakna tawh ei hong tankhia, hong gumkhia. Gimna nakpi taka thuak, natna tampi tak thuak. Kum 33 vilvel leitung haksatna hong thuak. A tawpna ama pumpi hong kibalzan in ah, a nuntakna tawh hong tan ahih man lungdam lua ahih ciangah sawm ah khat pen Jesu a pia hi ve. Halleluiah. Khut beng ni, Jesu pahtawi ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ei Pasian tate pen, Khristiante pen a um veva pawl hi lo, biakna dangte dan a. Biakna dangte pen umte ta in sia kul le zong si ngam ding hi mahmah hi. Ahi hang ei a pen tua bang hi lo. Vanzang khia mahmah, suakta khia mahmah, lungnuam khia mahmah, lungdamna tawh, lawmna tawh, lungdamna tawh Pasian a bia. Nop mahmah hi ve. Halleluiah. Khristian khat hih pen nuam mahmah hi ve. Hi na sa na uh a guai. Haksa na sa mai uh hia le. Man la lai lai a nipi ni va kikhop dihdih ding khong. A tua i manlah pipi ah i kikhop hun i va piak zong tua pen a nopna hi lailai ve aw. Hi sa lo maw? Topa dingah i va kal khat i va suanna Topa na lungdam. Topa tungah i cihtakna Topa lungdam. Cihtakna tawh bia ding ci ngiat hi ven maw? Johan a lian 4 a neu 24. Kha tawh, kha tawh cih ciang i sungtawng tawh, utna takpi, lungdamna takpi, itna takpi tawh i kha khempeuh sungkhia ding, cihtakna tawh bia ding. Tua cihtakna pen hanciam ciamte nam hi lo ve a pen lungdamna tawh. Kei Khristian ka hih khak pen lungdam lua hi mai ven. Halleluiah. Mailam i nuntak nading khempeuh Pasian in schedule a suaihsa, tua sungah lungdam taka kipai to hi lel. Halleluiah. Sawm ah khat piak pen ken haksa sa ven lo. Zingkhawng ka theih ma bel haksa sa hi. Ka neu lai uh, ka pate hun lai, ka pute hun lai kizawng mahmah ciang sawm ah khat bel pia zo lo. Ina, piak cih thadah. Sawm ah khat sumpi kemte kiang khawng peuh kilei tawi ina. Tu dong kilo zo nai lo hi ci mai veng. Hamsiatna kithuak. I Pasian pen amah, ama neihsun a lian pen a tapa hong pia, amah mah hong kipia ahih cianga, En zong tua amah hong bawl thuphate lungdamna thei a, lungdamna tawh i piak kik ding a deih Pasian. A vana deih zong hi khol lo ve. I lungtang hong deih, bangzah hong it na hiam? Ka thupha, na thupha kong bawlna bangzah lungdam thei na hiam cih tua a thei nuam hi bek e. A sum a paite ama ding bang a mang zenzen ding. Halleluiah. I Pasian pen bangzah tak ken note a ding hizah thupha hong bawl a, leitungah na nuntak nading uh, na nek na dawn ding uh, ni sagih sung na na bawl khin ing a, tuate na neih deih deih uh a zang uh cin a, na kha uh zong sihna helkhuk sung pana ka pumpi kibalzana kong le kong bawl thupha bangzah takin, bangzah ciang lungdam hong, lungdam thei na hi uh hiam cih tua bek hong en hi lian hi. Halleluiah. Miphak sawm Topa Jesu in ah damsak hi ven maw? Kuate pen lungdamna thu hong gen kik lo, khat pa bek hong kileh kik in lungdamna thu hong gen kik ciang Topa Jesu in a kidamsak pen mi sawm hi lo hiam, bang hang tua kuate hong pai kik lo a, nang bek in ah lungdamna thu hong gen kik na hiam? Topa Jesu in ah thupha a bawl, thupha a piak mite lungdam ing a ci thei kik kuate hong om hiam ci a hong en ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian dan hi. Thupha tampi tak hong pia, i nek i dawn ding. Cidamna hong pia hi. Thupha tampi tak hong pia hi. Taksa ding, kha ding. Bangzah tak kei tung lungdam thei kik na uh hiam? Kawlpau in ကျေးဇူး ဘယ်လောက်တတ်သလဲ. Tua bek a deih. Abraham in ကျေးဇူးတတ် a sawm a khat tawh. Pasian in zong a kha sung pana a lah zong bel hi sam in cin maw, tua bel thuthuk gen, Lai Siangtho tua ciang na gen lo ahi ci. Amah lungdam lua ahih ciang a pia hi ua. Halleluiah. Tua ciangah Topa pen a lungdam theite pen, oi, hoih ci, cih bek tawh man lo. Thupha leh piak kik e. Hih Sia Len Men ci, hih in ah Abraham i sawm a khat a san khit ciang Abraham pen thupha pia kik mah. I Topa pen lungdamna i koh theih leh thupha hong pia kik Pasian hi. Halleluiah. Abraham hun lai thukham om nai lo. Mosi hun ciang thukham a na na pia ta hi ve. Bang hanga thukham a pia hiam cih leh, sawm a khat thukham zong ci dih a, bang hiam, na kal ta hi ve Pasian in. Bang hanga kal ai tam? Pasian a ding sum kisam maw? Hi lo. Note pen Egypt mate, Kawlte, Eguptu pi. Egypt ah kum 400 sila a om uh hi cia, tua pana a suahtak nading uh baihlam taka kihon thei lo. Mi tampi tak a sih cianga suakta thei pan uh hi ve. Gimna nam sawm tawh. Tua Pharaoh kumpipa a lungtang khauh mahmah ahih cianga Mosi in ah, ka mite, hih Pasian mite hong khahkhia in, a va gengen hanga khah nuam vet lo, amah khah mawk leh a nasem ding om nawn lo ding cia khah zong a man mah hi ve. Kum 400 vilvel sila om ahih cianga gim lua mahmah ta uh. A kahkahna, a thumthumnate uh Pasian in za ahih tak ciang Mosi sawl. Mosi in ah hong paikhiasak ta in, beh zah mah le. Gimna nam sawm, a nunung penpen ah, nauhsung cisan, a tapa upa pen teng uh a thahsak ciang bek a khah pan. Tua tawh sila, Egypt Pharaoh kumpipa i sila hihna pan hong suakta uh. Hong suakta uh ahih ciang lungdam lua in hong diang thengtheng ta. San Tuipi kantan in, bang ai, la la la. I theihsa mate tua la. Lungdam lua uh. Sila suahna pan hong suakta uh ahih cianga lungdam lua la sa. Tua ciang Topa in ah thukham sawm a piak khawng zong, no pen Egypt sila panin ah hong lakhia khin ka hih ciangin, ci-in ah Paikhiatna a lian 20 na sungah zong thukham sawm om. တရားဟောစာကျမ်း thuhilhkikna ia, sungah zong, a lian 5 sungah zong om, thukham 10. Thukham 10 a piak ding ciang bang hanga Pasian in pia hiam cih leh, no pen sila suahna, sal suahna pan hong tankhia zo kaih ciang ci se tektek ahi ve. Hong gumkhia khin kaih ciang ka thu hong mang un a ci ahi ve. Halleluiah. A thukham 10 khong a mawk piak hi lo. Mosi hun ciangah sawm a khat na piak uh kul ding. No pen sal suahna paninah, Pharaoh kumpipa hong bawlsiatna paninah hong tankhia khin kaih cianginah sawm a khat pia un. Bang hanga sawm a khat pia hiam cih leh, a suahtak nading uh a mi tampi takin sihna thuak uh ahi ve. Egypt mi tampi takin sihna thuak. Tua ciah tua teng tampi tak a sih khit ciangah amau suakta thei pan. Tua hanga Topa inah Mosi zanga a suahtak khit cianginah mi, tua Pasian mi, i te i lah mite makai ding siampi teel inah, siampi gui, siampi nam cinah, a zong siampi lianpenpa a zong te innkuan teel, tua paninah Levi minamte hong teel in. Minam 12 i theihsa ahi mah banga, minam khat Levi minamte siampi lian hunpih Pasian na sem ding. Tua minam 11te in na sem, sipuazi sem, ganhing khawi, lo kho, sum zong, na sawm a khat uh tawh tua Levi mite a ding. Tua sawm a khat pen kei nong biakna uh, kei tungah lungdam nong kona uh hi ding. Tua kei nong piak pen uh Levi mite in te ka pia hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Amau i te i lah mite tua pana a suahtak ciang uh amau lungdamna zong, lungdam thei leu hi ding, lungdam thei taktak khol lo ahih cianga Pasian in a thukham dana na na pia ta mai ahi ve. Hih Kawl Lai Siangtho sungah တရားဟောစာကျမ်း maw, Gamlak Vakna lian 18 ah, a neu 24 le 25, 20 kong sam ning ei, kong sim ning ei. ဣသရေလအမျိုးသားတို့သည် ထာဝရဘုရားအား ပူဇော်သက္ကာပြုသော ကိုယ်ဥစ္စာ ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ကို လေဝိသား အမွေခံဆရာတို့ ငါပေးပြီ။ A taktakah hih Israel mi 11te in ah leitungah na sem thei, sipuazi sem thei, kupai leitang nei thei, kupai inn nei thei. Hih siampi nasemte in ah tua bang neih khuan om lo. Pasian a ding a kipiate bek amau ngah ding. Tua ciangah hih 11te in ah a sawm a khat uh hong paipih uh in ah, tua a sawm a khatte uh pen hih Levite a ding. A Levite in zong a sawm a khat pen a vekpi a tang khin ding hi lo in ah, amau i sawm a khat khen leuleu ding. တစ်ဖန်မောရှေအား ထာဝရဘုရားက၊ သင်သည် လေဝိသားတို့အား ဆင့်ဆိုရမည်မှာ၊ သင်တို့ အမွေခံဆရာ ငါပေးသော ဣသရေလအမျိုးသားတို့၏ ဥစ္စာ ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ကို သင်တို့သည် ခံယူသောအခါ ထိုအဖို့ကို ဆယ်ဖို့ဖို့ပြန်၍ တစ်ဖို့ကို ထာဝရဘုရားအား ပူဇော်သက္ကာ ပြုရကြမည်။ Pasian mi ahi Israel mi teng tampi a tana sim pha ding ci leng maw? Kum 20 pan a tungsiah pasal bekbek, numei a pha lo, naupang a pha lo, kum 20 tungsiah pasal bekbek pen teng 6 val ci leng. Numei teng le nupi teng le nungak teng le naupang kum 20 nuaisiah teng tawh gawm leng pen hih ci tuat leng a teng 20 nai bang pha ding kituat ahi ve maw, a ciana pian. Tua teng pen Pasian mi, Pasian teel tua mi, tua teng pen Pasian thu tawh a makaih ding pen hih Levi mite. Pasian tawh kizopna a nei ding, Pasian tungah a thumsak ding ahi zong, Pasian tungah siampina sepsak ding ahi zong, Pasian tawh kizop theihna a bawlsak ding pen hih Levi minamte bek Pasian teel tua mai cianga a sawm a khat uh Pasian in, na sawm a khat uh kei hong pia unla, kei nong piak uh sawm a khat pen hih Levite in tang ding a ci. Tua dan pen tu dongah a kizang suaksuak, leitung a bei dong, rapture ni dongah a kizang ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah hih Mosi hun lai-a pen mite in a gupkhiatna uh lungdam thei lo ahih ciangah thukham van gik khat a ngaihsun uh. Thukham van gik khat a ngaihsun ahih ciangah Topa in ah Malakhi sungah, tun Malakhi tung ta ni, i theihsa hi hang, tha la khawm ni maw? I tawp kuan lam zong hi ta ding hi. Tua Malakhi hong tun tak ciangah Topa in ah Malakhi a lian 3 sungah a neu 9 pan sim leng, သင်တို့သည် ကျိန်ခြင်းအမင်္ဂလာကို ခံစားကြ၏။ အကြောင်းမူကား၊ ပြည်သူပြည်သားအပေါင်းတို့သည် ငါ့ဥစ္စာကို လိုချင်ကြပြီ။ No ka neihsa hong guksak ni, sawm ah khat pia lo ahih ciangah, hih Pasian mite in Pasian sum sawm ah khat pen pia lo ahih ciangah hong guksak uh teh, hong sut uh teh ci. Tua hangah hamsiatna thuak uh teh ci mawk ahi ve. Genthei mahmah uh. Sum a zong uh zong a khol thei lo. Bang lo khat, gimna khat peuh a bei lel tak. Sum zong zong mahmah, zong ngah ci mai ni. A hang accident khat peuh piangin tampipi bei khia lel. Ci bang dan ta baw. A thu dan a maw. Bang ci a cengcin khan uh teh, hamsiatna thuak uh teh, thupha ngah kei lua uh teh. Na sawm ah khat uh, ka sawm ah khat pen hong sut na hih ciang uh a, hong pia lo na hih ciang uh a, gimna thuak uh teh ci maw. Ka kingaihsut phatphat ciang tun i khamtung gamah gupkhiatna thu hong kigen ciang kilungdam in ah, kha sungah i bual ciang bel kihawt kei sam mah hi ve. Pasian phatna biakpiakna lam bel gen na bel tong kei, leitung level hi hang. Ahi hang hih thuman thutak cih thu khat pen kithanem mahmah hi ci-a mu ka hi ve. Tun bengkhen khong tampi tak om ci-a online ah tampi tak za hi veng maw. Hih Pasian thuman thutak a kitheih lo hi maw ka hi ve. Pasian deihna, i gupkhiatna mahmah zong ngah hang i ci hang, lungdam taktak zo lo diam ci nuam lai ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian deihna bang hiam? Thuman thutak. Titti nit 4, Timote masa a lian 2 a neu 4 bang hi a, mi khempeuh in ah gupna ngah dingin ah Pasian thuman thutak a theih ding Pasian deihna hi. Hong gen kik ning ei, Timote masa a lian 2 a neu 4. Kawlpau in Titti nit 4. Mi khempeuh in ah gupna ngah ding nambat khat, nambat nih in ah thuman thutak thei ding. Thuman thutak i cih bang hi a, Pasian deihna thei ding. I khamtung gamah bengkhen khong kibawl kei. Ko ka neu lai uh ko zong bengkhen bawl e, kei bang kum 4 tak ko an nek tui dawn haksa i cianga bengkhen bawl ngei. Beng lei khawh dan a siam lua. Ko taklamte in bengkhen bawlbawl in ka khuaveng uh Kawlte in a beng ne in ah, ko khua bel a ne om lo. Ka khuavengte uh Zaza Zute, Nan Cin Songte in a ne in ah, Kawlte in ne cia ko beng lei bawl in ah, amau va zuak in amau bengsa tam mahmah in ah, beng ne tam lua cianga zawng mang khin uh, innkuan buaina nakpi tak piang. A zi a ta nek ding dia pasal in beng a gai mang khin. Tua mawhna nak liat mahmah hi ve. Tun ko ka tate ka tute hun uh ciang ka khua uh ah tun beng ne tampi tak om ta. Beng lei, ko hun lai-a beng lei kikhokho in beng ne kiom nai lo. Tun ko i thaman pen tun ko sang kik in ah, ka ta ka tute un a beng nak hi mahmah in ah, kigen thei mahmah. Kigen thei mahmah. Mawhna lian mahmah ka cinopna maw. Thuman thutak kithei lo ve. I sia i pastor te zong tua zah tak a hong zozo lo i mai lo dia. Pastor te hong gen ahi phial zong kimang lo ci mai ni maw. Pasian in thuman thutak a cih bang hiam, ama deihna. Tuni na bel a deihna gen ni ci leng tampi tak a om sung pan tuni a Pasian deihna khat bang hiam ci leh sawm ah khat vai, tuni a pawlpi thubulphuh ahi mah bangin ah. Sawm ah khat nong paipih lohna hang un zawng uh teh, tuahsia uh teh, sum nei thei kei uh teh, zong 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 mah uh teh. Na tate in zong thupha ngah kei cih nuam dan hi lai mai deuh ve maw. Jesu zong um mah uh teh, a hiang thuman thutak thei lo in ah, Pasian deih loh gamta na hih uh ciangin ah thupha ngah kei uh teh, na innkuan sung uh nop ci kei. Thu na ngetnget huak zong ngah kei uh teh a ci hi mai lo diam maw? Hi a neu kuana သင်တို့သည် ကျိန်ခြင်းအမင်္ဂလာကို ခံရကြ၏။ အကြောင်းမူကား ပြည်သူပြည်သားအပေါင်းတို့သည် ငါ့ဥစ္စာကို လုယူကြပြီ။ Midang a gen hi lo, ko innkuan sungah ka tuah khak thu maw? Daupai thei lo, zawng den kei, zawng den kei. Innkuan sung zong kitawngtawng, kizawng lo ciang kitawngtawng. Pilna zong sangpi kitung zo lo. Nek tawm ding zong hi den kei, kham zo mahmah lo. Sem zong kisem lo, kikham zo lo. Inn hoih tawh kiom zo lo. Bang hang? Pu le pa pana tapidaw na hi zawzen, sam napi in thuman thutak thei lo. Ai cek zawnpi a kizawng. A sawmna sim ni. ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ ရှိသမျှကို ဘဏ္ဍာတိုက်ထဲသို့ သွန်၍ ငါ့အိမ်တော်၌ စားစရာရှိစေခြင်းငှာ ပြုကြလော့။ Na sawm a khatte uh bhandate ci, biakinn ah hong paipih un. Tom gen pahpah ni maw, biakinn ah hong paipih un. Hih biakinn pen Jesu pumpi ahi ve, Jesu i piak ding. Sawm a khat pen biakinn ah paipih ngiat ding. Thuhilh sia khatpeuh, evangelist sia khatpeuh, thuhilh sia khatpeuh sawm a khat pia ngei lo ding. Biakinn ah paipih ngiat ding. Hih biakinn pana pawlpi vaihawmna tuamtuamte a kizek ding ahi ve. Ei sawm a khat pen ei ai tuam zek ding hi lo. Hih tak pana Pasian sathau lilte na a zek ding ahi ve. Kha Siangtho lamlahna tawh. Pawlpi vai tuamtuam nei hi ve uh cin maw? Pawlpi khempeuh vai kinei ahi ve. Tua i pawlpi a lepat theih nadinga, i pawlpi lepat cih pen Khazih gam zaih nading ahi ve. Hih Jesu pumpi, hih pawlpi pen Jesu pumpi, Jesu hi pah. Telgen ni, pawlpi pen Jesu hi pah cihna la leng a tel nop e. Jesu khut sungah pia ngiat ding, tua pana kizek kik ding. Bang ci a, ငါ့အိမ်တော်၌ စားစရာရှိစေခြင်းငှာ ပြုကြလော့။ Pawlpi vai tuamtuamte kizek ding. Tuate zek ding, tuate zek lo ding cih ka thi pan hong gen thei tuan keng. Hiah Pasian sathau nilh vaihawm makaite hong gel dingin hong zek ding uh, tua hi ziau. Tua ciang ei mite pen sawm a khat vai khong peuh kibuai thei inah, buai kul lo, i piak ding i tavuan. I siate thu i ngetsak ding i tavuan, vaihawm makaite Pasian lamlahna a ngah theih nading uh thu i ngetsak ding. Tuate pen i kinungzuihzuih le pen pawlpi kitamkham baih mahmah inah, a lauhuai mahmah dinmun kitung thei. Kawlte milim biate pen a hoihna khat uh ah amau biakna man kei na ven. A phungzi sang uh ah a piak khit nak uh le sai nawn lo ve. Amau phungzite na deih bangah zek hi ta inah, bangbang in a zang zong a, amau a piak khitsa tawh buai nawn lo. Ei mite pen kibuai lailai thei inah lauhuai mahmah. Tua zong i kiphawksak nopna khat ah. Sawm. ငါသည် မိုဃ်းကောင်းကင်ပြတင်းပေါက်တို့ကို ဖွင့်၍ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို အကုန်အစင် သွန်းလောင်းမည်၊ မသွန်းလောင်းမည်ကို ထိုသို့ စုံစမ်းကြလော့ဟု ကောင်းကင်ဗိုလ်ခြေရှင် ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူ၏။ Vantungah i thupha ding khempeuh vantungah, tua hi kei leh Jesu sungah a om hi, Pasian sungah a om hi inah, thupha hong pia kik ning ci mawk ahi ve. ကောင်းကင်ပြတင်းပေါက်တို့ကို ဖွင့်၍ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို အကုန်အစင်၊ အကုန်အစင် ci liang ve aw, zen. Tam lo ding hiam ci phial ka hi. အကုန်အစင် သွန်းလောင်းမည်၊ မသွန်းလောင်းမည်ကို စုံစမ်းကြလော့။ Hong pia nuam lua hi vaw. Pasian in hong pia nuam lua inah, tua bangin hong zet dih, hong pia dih ve ua, na sawm a khat hong man photphot dih ve ua, hong nak piak lo ning a ci ahi ve. Pasian in hong pia leh maw, i daupai hi ei. Ei nget zawh thu zong hi kei. Halleluiah. Sum zongte na sum zonna uh daupai lel ding e. Aman hong sem ding hi ven. Hanciam a kul le zong hanciam zawhna tha hong pia dai ding e. Pilna kul le pilna hong pia ding e. Cidamna kul le cidamna hong pia ding e. Halleluiah. Pasian bek mah muang ve ni aw, ute naute aw. Ei le ei kimuang lo ding. Pasian bek mah muang ding. Thupha khempeuh pen Pasian kiang pan a hong pai hi. A hau ding a, Jesu in i zawnna khempeuh hong puak khitsa sa, leitung mahmah zong hau ding e. Abraham thupha Galati a lian 3 a neu 14na na sim pha uh, ken lem manman nawn kei ning e. Abi hang thuphate, hauhna zong a pai ve. Thupha nam li lak a maw. Abi hang thuphate, Jesu Khazih hanga, tunin Jesu na up leh, tua thuphate a ngah ding. Leitung thupha, sum le pai hauhna thupha zong a om ngiat hi. Minthanna pahtawinate zong a om ngiat hi. Abi hang thupha i cih. Pasian in ah, na min hong liansak ning, hong lamsang ning ci ngiat ahi ve maw, nambat khatna. Nang thupha kong pia ding, na min kong liansak ding hi. A nihna bang, thupha kong pia ding hi ci. Thupha a cih ciang hih lei thupha. Leitung hauhna nopsakna mahmah zong a pai hi. Thupha pia lua kisa Abi hang pen a tapa Isaac a dinga zi a va zon ciang a nasempa in ah a mo nu le pate kiang, tun ka topa pen Pasian in thupha pen na khauh lua mahmah ta ci mawk ahi ve maw. Sum le pai, ngun le kham, ganhing nak hau lua mahmah ta. Tua thu, Abi hang thupha nam li sungah a nam nihna pen thupha cih pen tua ahi ve. Tuni in ah hih takah te no billion na ding vive. No khan sungah zong bangzah ciang hiam khat ngah ding, na tate uh khang ciang ngah lai ding. Sawm a khat na man un, hong zet un ci ven. Na tate khang ua no khangsak ham zaw lai ding. Rapture a tun nai kei le maw. A tua ei hanciam ding a gen hi lo, Pasian mahmah in hong semto ding e. Halleluiah. ကောင်းချီး ငါသည် မိုဃ်းကောင်းကင် ပြတင်းပေါက်တို့ကို ဖွင့်၍ ကောင်းချီးမင်္ဂလာကို အကုန်အစင် သွန်လောင်းမည်၊ မသွန်လောင်းမည်ကို စုံစမ်းကြလော့။ 11 na pai ni. ကိုက်စားတတ်သော အကောင်ကို သင်တို့အတွက် ငါဆုံးမ၍ သင်တို့၏ မြေအသီးအနှံကို မဖျက်ဆီးရ။ မြေအသီးအနှံ na ci a, tua hun lai a bel amau lo khawh hun lai. Ahi ciangah tua lo khawhna, gan khawina tawh gen hi. Tu hun in ah tua dan ei lo khawh hi nawn lo. Na nasepna Topa'n thupha hong pia ding. Hong lawhcingsak ding, na mang hong vangsak ding e. Mihaute tawh hong kilawmtasak ding e. Nasep hoih nono khawng hong guan ding e. Ken up cih taka um. Ka up bang ka gengen leh ka innkuan sungah tua bang damdam hong tangtung toto hi. Halleluiah. ကိုက်စားတတ်သော အကောင်ကို သင်တို့အတွက် ငါဆုံးမ၍၊ tate thu mang lo cih khawng Pasian in hilh leh a baih lo mahmah. Halleluiah. Na tate pilh nang nang hilh zo kei ni te, hih khawngah satkuan om lo ei ciang. Pasian in hong hilhsak leh thu mang lel ding e. Lai bek zong hi tuan lo maw. Lai pilhna lam zong thupha hong pia ding. Tua a thuman mahmah ngiat ding zong Pasian nasep hi. ကိုက်စားတတ်သော အကောင်ကို bang ci a, na tate ei a dinga bawng khawi, gan khawi hi nawn lo, saihpiu zin nasep hi nawn lo. I tate pen ကိုက်စားတတ်သော အကောင်ကို သင်တို့အတွက် ငါဆုံးမ၍ သင်တို့ မြေအသီးအနှံကို မဖျက်ဆီးရ။ သင်တို့ စိုက်ပျိုးဥယျာဉ်သည် မသီးဘဲ မနေရဟု ကောင်းကင်ဗိုလ်ခြေရှင် ထာဝရဘုရား မိန့်တော်။ Nute pate a dinga thupi pen i tate hi. Pasian in i tate pilna hong piaksak thei, siamna hong piaksak thei. Kam khat i gen hong man theihna pen Pasian thupha hi. Pawlkhat ten mang het lo e, thupha ngah lo ten maw, mang lo ai aw. A kihilhhilh hang, a kihilh nading teng na thei khol khin. Ei hilhhilh zong a, tua zong a kizo ding hi lo. Sat leng bang pen taimang ding hi zaw lai ve. Ahi hang Pasian in thupha hong pia peuh leh i tate hong pil ding, hong thumang ding hi lel. Nungakte leh pasal hoih hong nei ding, tangvalte leh zi hoih hong nei ding hi zia. Halleluiah. Sawm ah khat i thuphate a gengen hi ve. Teci hong pang leng ko tapa khat le tanu thum nei. Kawl lak hi na ka veng ka pam ua kipan dawi bia vive maw, zu ne sa ne vive. A lawm a gualte uh Pasian in hong kepsak lo kiseh mang khin ding e. Tuni ciang mailam thu bel gen thei khang maw, tuni ciang ka tate uh a li ua thu mang. Pasian in zong thupha hong pia lel e. Halleluiah. Ka tanu u pen bang zong tun ko tanga pastor na sem in a, assistant pastor. A thumna zong nungak lai, bangmah siatna bawl kei tu ciangciang. A lina zong hia Sia Mung Tawng monu hi na, lai lam zong pil e maw. Ina tun boi a lak khit ciang, Oval zu a man ina tun master a zom ding hi lai ina Austin ah. Tu kha ni nga ni, a nupa ua piang ding hin. Cihnopna Kawl lakah i om pen lauhuai mahmah, i tate khong pen Thu um lo mite khawng tawh hong kingai hen lang, hi leng a kisegawp thei ding e. Ahi hang en sawm a khat na na man in Topa tungah na na citakin Topa deih lohnate na na pelin Topa lungkim theithei nading a i nuntak ciang Topa in ei tavuan hong la thupha hong pia. Halleluiah. Halleluiah. Hong kiphat hi keng ina i cihnopna Topa in thupha hong pia thei lua, hong kem hong dal thei lua. Halleluiah. Abraham thuphate a ngah dingte hiam? Topa in hong lamsang ding. Tawpna bang om lai ahi a. လူမျိုးအပေါင်းတို့သည် သင်တို့ကို မင်္ဂလာရှိသောသူဟူ၍ ခေါ်ဝေါ်ကြလိမ့်မည်။ သင်တို့သည်လည်း နှစ်သက်ဖွယ်သောပြည် ဖြစ်လိမ့်မည်ဟု ကောင်းကင်ဘုံအရှင် အရှင်ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူ၏။ Mite a ding a thupha hi ngiat ding. I tuntunna thupha hi ngiat ding. I tuntunna piatana kong hi lo ding. Thupha hi ngiat ding. Kei tua ding a ut ngiat kai ve. Halleluiah. Tun no hih Mangkang gam a ding a no Topan thupha hong telsa ai ve. Topan tavuan hong la ding. Sawm a khat na piakna hang ua khamangthang tampi tak man zo ding. Ka tawpna dingin ah bang tha la khawm nuam lai hiam cih leh, leitungah i nuntak pen i kha a ding bel genna vet om nawn lo, i min nuntak tawh nungna lai bupi sungah kikhum zo. Leitungah i vantung i tun ciangah i living standard ding tuna thalawh lo hi ve a semsem. Halleluiah. Mangpau kong zat lanlan ve siam i khol lo no thei zaw ding ne ciang ka cihna. Vantungah pen amah i om dan, vantung gam bel a nuam mah bel vekpi a ngah ding e. Ahi hang i nuntak dan ding kibang lo ding ahi ve. Kawlgam bang danin tuan ni ci leng a za ing mu khawng sen bel ut buang sam lo e. Hia a miu ne a sen khawng, tai a sen khawng pian i ut kei de. Hua galkap bang ahi leh, tatta khawng ahi leh, Kawlgam bang a lai kha, tanza khawng a om bek ahi ve maw. Tatta zuzu ut lo ve. Lungchen tai tawh maw, ka ne, tai ne, ka ne. Bumu a sen khawng, bumu ci a sen khawng, i ut sam kei de. Leitung a i nuntak sungah pen a semsem hi ve. Tuni-a na piakkhiatnate uh, tuni-a na thungetngette uh, vantungah sum a kholkhol na hi ve uh a. Topa Jesu in bang ci Mate sungah, vantungah na sum uh na khol un. Halleluiah. Tuni-a sawm a khat na piakna ahi zongin, na cit piaknate ahi zongin, Jesu a dingah na piak khempeuh, Jesu a dingah na hun na zatna khempeuh, Jesu a dingah mite a dingah thu na ngetnate khempeuh pen vantungah kikholkhol hi. Ni khat ni ciangah i kham lukhu ding. Halleluiah. Halleluiah. I ngah dingte zong lamen leng i thau mi e. Na ci ua. Boxing tumte khawng e. Boxing tumte khawng amau a million a ngah ding i ven dollar. A ngah ding uh, a ngah ding uh lamen khol ahih ciangah na ta le a tumtum hi mawk a, liam kei sam, tuk kei sam, tho kik. A lawmte zong na hat ahih ciang na tum tuk veve, tho kik tum veve. Bang ngimna bangin tha pia hia? A ngah ding tua dollar bangzah hiam khat teng a mit khau mai ciat tua ngah ding lamen ahih ciat tua tua tha hat. Tuni na zong ei gupkhiatna bel ei hanciam kul kei. Pasian in letsong ang piak. Tunin vantungah i living standard ding tuna a thalawh lo hi ve. Halleluiah. Kei bang a niam, a niam mawkmawk khawng ut khol lo kei ve. Lungcian taih khawng mah tawh leitung bang hi le taih ne kan ne ni cian le. A hanciam zo semsem ding Topan mimal kim thupha pia ta hen. Lungdam hi.